Social media long ki jumput MLA Bidya Singingleng arlo solam ki ni hanglong ri lumba jong wo phonga sarlapen rongkre hinia saratum kangsai ki pajut. Assam University Dipu campus students atumpen ingdeng sirkep General Freshers Camp Social Meet ki padopon. Ingdeng Troxy Assam State Master Game Powerlifting Pen Weightlifting Championship surihini rank korapo kachipati pon. KarbiAnglongLIVE prime time abirta long peneli sami beauty pepi non birtang ton pen arjuponik tha. Ahuri si social media long kaching vuinut alam pulote MLA Bidya Singingleng lapen inut anim supi alam ki heno. Bangso alam kile langle te social media long langathai masi ave. Ahoklo MLA Bidya Singingleng arlo solam ki baduta kachini niabang avilo. Lapena video mate lamarjan nang nuke theklong liabang avilo pule pudeta himnuni. Facebook WhatsApp he huye joini MLA Bidya Singingleng arlo solam ke puthakle langle te langathai avi mate ke viral hangjo hanghayan pinlo. Lason si hampang song tumstami phirang kya mai kang ni pen pinangan kapinrem padoro. Lapen longri krehini sarhabiami lapen Hema longri asartum sitame bangsor solam ke puthak kang saiji pura MLA Bidya Singingleng aphan ke hang padur sonsi matijong chikloni phai hini durmiarni nihang longri lumbajong wo phongsar longsing be a hemalong MLA Bidya Singingleng humri damsi karbiaron pen labang solam ke puthak kang sai ki bidunje phan namhoi chipidamno lamhoi ka chipia tengpen nihang longri lumbajong wo phongsar longsing be kakre sikari Tiso lapen rongkre hini asar tum kang sai padulu. Labang so kang sai padu ponahut MLA Bidya Singingleng ke chokche chikobir pondo. Lapen arlo so pena bang kachipa phu lake dulo bonta ogvi ke chipachoy chilang. Ahok pet ningje dampulo tangte niliphan nangke pasungji pusi honey trapping extortion lapen demanding asai nangke claim jipura well planned pamisi nangke claim pusi chethan pon. Alardolo dake bang nang ko bang kala pulo nili phan social media lo jaja lo nili phan botnam nang pi je enut alo so pena son to ase nili dak se ko bilo je hoyto asap ke chok che dogok thai lo sita nili jitu bang social media nang pu ateng kana bang ke nang tum na ok nang du ba nang bi se amane ke ko ke cepacoy den mako la sini rat derang polo ne cepacoy che se meta tangun munte bang munte bang le bu nang jibo te bang che koi pa ut pa bang ke dolo munte lai bang che koi pa ut pa chot ta dak mo phosa la dak ta ha ko din ha ko ju pen bisa kinda do ko pot e ke se than nam se mi rong sa long ta dam lo rong sa bang ni phan permission ong pilo nang chajak Kursenem ta Johnsonem ta ho Aisenem ta ho la bisal bang hala dak ba phonga sar tumolong che thanam ke me busi kini dak bang Lasila hayalam doan lin pamisi ni hanglongri lumbajong wo phonga sar kakri lapen rongkre hini asar tum MLA Bidya Singingleng ke chokche chikobir lopura adaireng patusi honi kanti mate karbiaron pen lamki saipondo Lasi MLA Bidya Singingleng ke chokche do pustame ke chokche chikobirlo apotsi kangsai pajut pondo lapen labang solam ke puthak hamphanga song lapen kapre katum stame dinbo long lelo lapen pinrem nang nilu pusi pachini pon Lasi pini pen ke alangli ke akerang no padam elo huni kanti padam elo bisar elo kidar elo pini pen ke alangli phan kaya ok kaya vilo munira ok munira vilo dak akyara velo angno velo ahunia kantia velo lasi ili tum karbia khai doan mate asong doan pusitame sarkreni larkreni tum ta inkrin nang nelo ngong nang nelo alang liphan hijim nang nelo pini pen ke alang liphan ke labak so alam ke an ili tum chithang plup alang ligi chokche ajoini nili tum bisar lo sarkreni larkreni pen pini bisar pijut lo lasi pini para ke kido ki dam ayar kom hita alang liphan majok tame ki chokche punang nelo
non itip tiba mangge la non itip alang lia ke chok che po ke ing chi ading sai lo aben mo phi ang no abang ke chini ne de lo la si pini do ya nam pharu ta do prong lo la si alang li ke pini pen ke alam ki jur lo la so mai ke ki jur lo pini pen ke apen social media ma jok ta paklang ita kam velo alam pin puri kam da velo pini ke labang so alam the ke la ison son alam ma ke pini lo kirib lo arnam pharu News report KarbiAnglongLIVE. Assam University Dipu campus atumpen aning convention freshers meet kipa do ponason thak-thaksi pining lethot pining aning kanstame sarsing tiron langkung habe sports complex along Assam University Dipu campus students atumpen ingdeng circuit general freshers kam social meet kipa do po Lasom si Assam University Dipu campus students atumpen general freshers kam social meet kipa do ponahut aluhiaman pen kachetongdun KarbiAnglong Council Education ni Richard Toby, Padmasri Dhaneswar Inti, Assam University Dipu Campus Pro Vice Chancellor Sivasis Biswas, Dipu Medical College Principal Dr. Sumitra Habjar Lapen, College Department HOD Bendanglok Pinangan Kitik Dingatum Chetong Genunti. Lapen halapu Assam University Dipu Campus students tumpen tamay, Pinang Kilun Kikan Lapen Ritmung Chingdi Penchenlok, Pinang Anasong Paklangpong. Assam University Dipu campus take KarbiAnglong pen nongnam kachathamplong population. Lasi Assam University Dipu campus along kichali also martum non ke pinangan arling kiti mandum. La pen kithe kirya bang kibang retum tame ladak peng pinangan dulu. Bang sojok ni tung KarbiAnglong karbiat hi tum tame kichali hin pinangan dulu. La pen kapre na jati tumta ladak Assam University Dipu campus along namchari dumnong la pen kithe kirya tumta dopiklo pusi KarbiAnglong Council Education ni Richard Toby pen ninji po. Campus Aumit Assam University Dipu campus student union program ini dipono dan langsung habe multi-purpose ningaro lo penanganan student itu versus pen kami pilih macam tu masih apa di Bible Habjar Dipu Medical College Principal ningaro versus pen student union tuma fan presiden dan general secretary tuma Europe itu really college Lapen Assam University Dipu campus students union tumpen stame lapusan general freshers kam social meet ki pato ponohut nangkachitong dun KarbiAnglong Council Richard Toby Padmasri Dhaneswar Inti Pro Vice Chancellor Sivasis Biswas Dipu Medical College Principal Dr. Sumitra Habjar Atumaphan AUDCS Amepu Joel Krok Lapen Kong Chunbang Longsar Long Hang Tempen Kachurung Pajingpong. Ini tum along dengan cetong dun chief guest labang ke akehai sir Richard of BEM KarbiAnglong Council Education in charge lapen special guest labang ke ini tum Padmasari Awardee sir Dhaneswar Inti lapen guest overner labang ke ini tum akehai P Ma'am Sumitra Hegar principal cum superintendent of Dipu Medical College Hospital lasi pini ini tum ladak program ke host labang ke ason keli lita to kai pop stamil angini tum bori ponlo athemani de tum stame elected stamil an ke akor ke doda karelang tum samen men ke claim masi son honi keli li to kai lasi dak ke bang freshers dong na dun tum an ni mari mate porting jermate je project piton mas stamil lang tum stamil aprang si dia chohanglo lasi ini tum ningarong lo je ini tum long na chetong dun satu kali sitame isi man ke do side mate academian side asi academian me jotong pelatihan ini tum student pan sitame isi awar side do jalang itum lam jumi alam itum mana thampon lo tapi commission lang tapi kosong si itum akai mate ini tum student atum kacung thur manji mate ke claim pon dia kaman sitame itum mana thampon lo asi alang itum mana churo lo tapi ke dak nang jotong don freshers do seniors do alang itum sitame na charapun olon tem dam babika pen ini tum non public meeting ba ganitong check on erlo
si non la ni tum half an hours bate 1 hours back ni tum si break pijala pi bang bang ni tum age kalkan bang pangching tum Lapen hala pua jo por phai pi pen lun ka na malin stame padu ponlo la so hut aluhi aman pen ka chetong dun KSC kongchun bang Sunil Tongdi KFS ame phu Dilibe King Chong Puso Professor Assistant Professor Academic Dean BSW former AUD CSU KSE tum pen danglok pinangan ki thegiding atum chitong dun ti lun ka na malin hut Raj Lakshmi and the band the Redeemer band lapen kapre tu mapan tachup hapon na tengpian chetong dunsi lun kan malin along RDPD News report KarbiAnglongLIVE. Assam Master Association pen Strongman KarbiAnglong pen Chipatir Piponsi Ingdeng Troxy Assam State Master Games Powerlifting pen Weightlifting Championship Surihini Rainkorapho Dipu Arboretum Cum Craft Center along Paduponlo Lasom si kedamtang phaikunia chikloni phai thongkep homgurani KarbiAnglong Dipu Rongsopi Arboretum Cum Craft Center along Ingdeng Troxy Assam State Master Games Powerlifting pen Weightlifting Championship Surihini Rainkorapho Kachipati Ponalong Jorhat Nisukia Dibrugarh lapen KarbiAnglong District pen chitongsi Alosomar Bangkre pho lapen Pinsomar Bangkorapho Mayalong KarbiAnglong Meipu mate KarbiAnglong Thomas Council EM Riti Singhi KarbiAnglong Master Games Association Ameipu mate KarbiAnglong Thomas Council EM Richard Toby Assam Master Games Association General Secretary Dhansing Rongpi lapenan parta Pinangan Manpeng Kidwatum Chitong Dunsi Mission Pen Ingdeng Troxy Assam State Master Games Powerlifting Pen Weightlifting Championship Surihini Rainkorapho Kachapati Pachunpon la weightlifting la pen powerlifting la sa championship along pini dak total participants nili tumlong dak bang thongkep ne nonan amen kile list ngele dolo la pen non cheng pon bom lo la si dak pen pini ke bang amang ke Dribugor Jorhat Tinsukia la pen dak KarbiAnglong pen tado si Guwahati pen tado la si so dak select kelong na to man man ke mo la national along same dulong pala si KarbiAnglong pen ta ning kelo je non participant to mission kedam tangka du to so pini se melo selection long dun ji pusi ning ke sila so program along pini success pono bangke la CM KarbiAnglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang nang cerap na cedo to men sini to so program bang kini to pachun pono la pen chun pon vek pusi nang itu media teknologi media lam jai State Master Games Championship di Pulong Paman pon lo. Kasi itum ningarong lo, dak itum Iron Games lovers atum ta pini dak so dak Paman pheka po. Kasi Iron Games apur kimo long ke pin non forget lage second times lo itum pume lo. First time ke all some powerlifting dolo non bangke lage Master Games tuhan bilo itum ningarong lo. Kasi laso ki Paman pon along nitum long cerap do natum do. Itum Assam State Master Games President ake hai Tuliram Ronghang sir, Dr. Tuliram Ronghang sir. Lapen Dhonsing Rongpi ake hai lapen KarbiAnglong KarbiAnglong Master Games along president ake hai Richard Tokbi lapen part of EM KarbiAnglong Autonomous Council lapen nituang bong pen kicerap nai ke nituang long ke lah ake hai Ritesh Singhi alang EM lapen part Karbi Strongman KarbiAnglong president ame phulo alang li tumpen tum cerap chino lapen nitum organizing committee tum do alang li tumpen cerap itu pen sini tum pini dak Master Games bang pachun pon lo Dipupen Govintiso KarbiAnglongLIVE. Taya Home Chutia Moran Motok Coach Rajbongsi Lapen T Tribes Adivasi Sakhe Tumapan Scheduled Tribe Mate ST Jakong Ki Piponji Polong Chedon Tun Thek Thepura KYA Song Penta Phirangkia Mai Phaponsi Kachipaklangpong Kedamtang Phaikunia Chikloni Phai Thongkebarni Dokmukalong KarbiAnglong Youth Association atum phirangkia mai phaponsi khe trok tumaphan ST status ki PG polong chedon nun thek thepu kachipaklangpon bangso phirangkia mai longpen alang litum ki than ponke khe trok tumke ki paprang tanga khela pen armo phai pinang andu la selang litum khe phanjong si ST status puderlo tangte ki dolang ST khe tum akisung the tanji pusi thanpon
bang so lama putha Karbi Anglong pen MLA bang pietum ke khang dunang je kenang sot puta than pon la penalang ni tum kaning je pon thula ke jongsi khe trok tuma phan ST status pidet lote intang rak pen kachisong padoponji hala bang so hut adai nang pilong le puta than pon bangso phirangkia me ki padopona hu KAYA 3P Finance Secretary Akash Rongphar Klem Bangphu Son Singh Teron Hauragha Regional Committee Amai Phu Michael Teron Lapen KAYA Klem Rapet Klem Bangphu Tum Chitongdun Lasi la bangso ST status jongsi la khai trok mate 6 communities ta tum aphan jongsi pidelok lotang te ilit tum karbia khai mate inglong so rat atum ke kilua khai mate bente kiloma khai pena ka posi aprang benta aprang da khe ki ba philo khai pena posi la dakki tum ke akilos thidumi posi ni tum hin ben gelake pachini ponlo pi ponma lotang te ilit tum kilong nang ji anwan ta ilit tum long lelu no ningke ilit tum non ningke ilit tum chidorde la bangso ST status no so STH ilit tum non ilit tum ali deng dos tami ilit tum chidorde non ke aku khai trok jong sinang badun thulang ko tang tela an sosia amuluga population si ili to malong na plus nang ka prek inglong sokali khai inglong sokali pina khai tum tanang plus nang ko tang te ili tum lake ili tum aphan ke phere mi ang badik phere mi ang thek klang binong lo lapeng binong ke bang hilangan ni ke ili tum ke birdet thangjang bo busi made jutkok thangjang bo ili tum khai ke busi ili tum hen bin mang ke lake ning duk chepak lang lo pi pon ma plu tang te bang ke thek ke paprang khai penak lapen ke bang ko pen sita me alang li tum ke aprang ang song ang deng ke li tum tang akhaya tum pina si non ili tum kilu kilom ili tum akhaya phan an wanan ta nang gi thidon lang ku kete la ke jin so mi melo la pa jetrak mi melo la suppose si la bang so putha Karbi Anglong Autonomous Council la pente Assam government of Assam la pente kadukawe la ke thek kire rachari asongja podoan lang chari pen la bang so putha insir incap pami pen khang thip neng busini tum hin pen angni tong phan pachini lo dong mukak pan samsing ti KarbiAnglongLIVE Lakhain ko ratrok duar bagri constituency ki parlo kohora Longbui Baptist Fellowship atum pen silver jubilee mate ningkan ko rapho kicho karcho kitalon kipaman pon non anta Jehovasi ikirablo kitok isi Samuel angdeng pitroxi angdeng so krehini pensi athepi en pondo Longbui Baptist Fellowship la kesurihini aningkan si bangso fellowship amahang pathek pondo la solong piniarni an niphai thongkep an Longbui Baptist Fellowship ki thir thipen ke dwajok ningkan ko rapho silver jubilee mate ruptalon karcho talon pondo ruptalon karcho ki talona jai me ke teng ponalong manpeng ke do aluhi sarpo Reverend Tenson Bay Executive Secretary NKBA phan ingthum arnesi arnama phan anong pathe pondo jai me ka por teng pen pache tondun si por phai cap Longbui Baptist Fellowship ruptalon karcho ki talon pon along e Reverend Tenson Bay arideng pen ingpu pondo La Solong Jacob Pangcho, Pastor, LBF Pen, Mai Puching Niponsi, Lunager Pen, Arnamanong Pathipono. Bang Solong Longbui Baptist Fellowship Secretary Avinas Pangcho Pen, Longbui Baptist Fellowship Apurki Molam Thanpono. La Solong JS Pangcho Pensi, Aluhi Pachini Ponalong, Manpeng Kido Aluhi Sarpo Reverend Tenson Bay, Eliasing Hi, Lapen Kohora Baptist Church Pastor, Roelson Singnar, Emerson Rongpi Pastor, Baguri Baptist Church atum chetongdun si ruptalon karcho kitalon ponalong RD pidun Aluhi pachini dera Longbui Baptist Fellowship yuratum pen arnamaphan keroalun lun ponsi arnamaphan anong pathipono kilun ki kan pen arnamaphan archo det pen Reverend Tenson Bay pen Executive Secretary NKBA pen ratalong arjapsi arnamaphan archo ponsi jumisen arnamalam than ponsi Misen pen Longbui Baptist Fellowship rutalon karcho kitalon jaimek along Misen pen pachun ponlo News report KarbiAnglongLIVE Lasom se phaikune chikloni phai thongke bhumkruani adapor phai kep apor pen dipureng bong home higher secondary school along all Karbi Anglong Telenhan Society pen kechengsi Karbi Anglong angkang lu ke Charlie Klimso Marituma phan competitive talent search examination paman ponlo
Karbi Anglong lo lu ke Charlie Kim Sumar tumaphan lu ke Charlie amo an so se aning ke parum dunang thek all Karbi Anglong Talent Hunt Society pen ke chengsi competitive talent search examination for scholarship satlang kitok kachipati paduponno halapu pherangke thengno aka THS amepu viking lengpen ke pachini ponke non Karbi Anglong lo lu ke Charlie ahin paphi pikanno nonomat lu ke Charlie Kim Sumar tum rakia son kicho mobile games ki pathu pen chenglok arta ga ve pen achor kachri ove kaching ki lahai pen apor chipadam ilo lasi lahai sailang no doan ki khang don je phan pura all Karbi Anglong Talent Hunt Society abitung atu matha ponsi competitive talent search examination for scholarship satlang ki to kachipati phaikuni chiklo ni phai thongke bani di phureng bonghom higher secondary school along peman nang koklong la so sat lang ki to ka chipatti along bang pharu so si prek jam school ke Charlie Klim so martum chipatti duno sat lang ki to ang thek mate result mati jong chik lowang pong paklang ponpo lapen sat lang ki unduna tumaphan certificate lapen tangka si pajir ponpo si chun bang long chong kropen pachini ang temben pite chununi lapen pothot labangso nili labangso kimang di mate labangso all Karbi Anglong competitive talent search exam kemang la kinili 2015 hotpen lo kemang ke system me kibenge phande main power mate resource tame immediate jonesi claim ondelo hol bang so pena kemang opinion ke chun pon lo ekdam nining arong pik an lo mapen ke student tame da 500 abake dolo pini exam na pidon adoga velasi ning arong perfect lo lasi lo bang so exam long parent tun stami aning rong ulo pinangan tun ke kado be parent tun stami lasi angko labang so competitive exam non latom phan ki bipon angko theke la puson lo coronavirus data phi osomar tom ekdom mane online class ajoni mobile game apatu lahai pensi bisi time padam competitive mind avi asila tom competitive mind pa wangi phansi labang so exam nitum conduct pon lo do vidak akat steam atum all Karbi Anglong Talent Hunt Society pu men pen tum ka do vital an ki thek perfect hui gali stamin ri tum isi la so education hello tum kinang sot ke perfect ado we aki sum pen chenglok non la foundation pen jong si tum inthur contact thi pute mo ka phi ke thi wan gi tum pakeng pon ji tum thek thi lasi non tum mumar bi hek che ga mumar tum phan kaching hon pen la tum phan kapre ka step na pa busy pen mute la pua education na pen ka frank poni phani pa hang pon bomji phanti netum la so competitive talent search exam ke dakte kangwai padu panji to jin tum kibi pon Dipu pen Govind Tiso KarbiAnglongLIVE Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo hiri ahawar men sing rong phar arong along phaikuni ni phai inkorat near cap arni analo por phai kresia por BJP ara chari armu kachipa ogdun amielong mithang song penchi usi bangsuri sira trok araretum Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Ronghang keja arat charia song along keong tung araretum BJP along chipa ogdun tanglo Lasom si Delhi along ta Prime Minister Narendra Modi Assam Dispur along Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Thomas Council along serang hoi kang niabang CM Dr. Liram Ronghang ingtang kring arni wang ason kaching thura warsai ki pilapen raratum kisung mekri meklang hut anta kirap ki pi ke pajer anparta CM arpu ki khi ajir ki ding nai lake non Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Ronghang henlo raratum anning ka chithela pen anning ka chingsam ke dobo ma joini arni wang ta CM ke japon akimi ke theklong pen arni wang pharu pen suriyarmu kachipa ok chimit me pinlo Lason tak si phaikuni chiklo ni phai inkora near kepani anke nili pahawara long nona phong pen mass joining batai troxy ke choklo la AAP APHLC Congress mithang asong long ningka chitheka via joini pen kadukawe bangsuri sira trok suse aratum BJP ara charia song long ki ongtung ara chepa ogdun lo la sohud man peng ke do Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Liram Ronghang mepi along lamthe ki jai ponke ning sidora ke damtang ASDC asong Karbi Anglong district sarkar ke charia hut party ki pathe amen pen hemsi kachitheng hemrit me kachikaya hurason ke damtang lo nona kai ning kang sam
ningkarong ningi si pendora akimi anatle klem cherap seroi nang popusing lamthei jaipong lapen prabjin pen mensing rong phar arong alu kacheleng atovar interlocking atovar contractor mesen aphan arpu pipo paklempo lapen niliba havara long koilamati pen upper day groom phang chirop atovar ta prabjin pen silampo lapen niliba long asun asun kaching thuravar sai ki pipon thu je phan saideng pon thupo pusi phirangke thengno lamthi jaipon thu lasohu nilib MSc pobitra rongpi lunsepo samsonic ti abarim congress songjapo mate senior MSc kadom terangpi MSc phengpiga ringma BJP East Karbi Anglong District Committee Mephu Roland Kiling nilip along rada cyclem mangphu jiren ti na pen ki ongdung kadukave bangsuri hini sosiarat labang somielong chetongdun APSLC pen Congress a party pen GO pen BJP party long ache to ini pen Hong Truck silo la pen dak det kali Karbi Anglong along tina consensus ta me se consensus long betai troxy betai narke betai sikya la sonsi nonan ge ni tum dam bom la long tin nang hangwan nang ji nang hang dam nang ko rat si ke the e tum CM MMC MLA lege the gali MP lege the gali ke the rat si ke the asi nang hang lo long te lo hok ta dam ko tim kar ke lo sila da fan phere pik sa nang hang lo dam ko rat tum ta hiu me nang pilo tim kar ke lo long chara bunji tim kar ke lo se bunji pus kini dak ni le si dak hiri dak singong parabong kapatwa pramon dak bang suri sira bang trok bang bang APSLC Congress SC apa parti GOC BJP parti koilamati pen samsonic ti KarbiAnglongLIVE pini birta kalapan sing kangton poniklo kardong